Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws nawb. Hnub no ces muaj ntau tus phooj ywg kuj xav los mus kawm, los mus tshwm kênh YouTube thiab los mus ua video no ces kuv thiaj li ua qhov video no los mus qhia rau sawv daws kom koj tshwm ib tug YouTube rau kom. Ces nws yog tias tshwm ib tug YouTube no ces nws muaj ntau keeb uas koj yuav los mus tshwm ib tug YouTube rau kom. Ces tsam no kuv yuav los mus qhia rau koj tshwm ib tug YouTube rau koj ua li cas koj thiaj li quản lý tau thiab tom qab li cas koj thiaj li yooj yim quản lý. Ces ua ntej vim tias nyob saum app ces nws tsis tau hỗ trợ rau peb tshwm ib tug YouTube peb yom. Ces kuv yuav siv ob lub, yog Chrome los yog Chrome no yom, ces nej los kuj ib yam thiab. Ntawm no ces kuv yuav siv lub Chrome no. Ces tias thaum koj mus nkaus rau hauv ces nws zoo li no yom. Zoo li no ces ua ntej tshaj plaws yog koj tsum, koj nias rau tom saum kawg uas saum no, koj nias rau qhov no, koj nias mus ntawm no, koj tau ib tug tài khoản. Thaum koj nias mus rau qhov no lawm, ces koj mam li mus qhov đăng nhập no na, đăng nhập. Thaum đăng nhập lawm ces yog tias koj tsis tau muaj koj tus email rau qhov no ces koj đăng nhập mus rau koj tus email, yog tias koj muaj lawm ces koj nias mus rau qhov no đăng nhập kiag xwb. Ces ntawm no kuv muaj lawm ces kuv yuav nias kom đăng nhập kiag rau nej saib. Thaum koj nias koj tus password tas lawm thiab koj tus email thiab password tas lawm ces koj nias mus tiếp theo, ces nws yuav nkag mus rau hauv koj tus email. Ntawd raws nej pom ces phuam tais li qhov đăng nhập nws muaj li ib lub số A qhov no yom. Ces thaum uas muaj li no lawm ces koj yuav ua ntej ces koj yuav chuyển mus rau website dành cho máy tính no yom, vim tias ho no yog app ces nws tsis tau, thiab saum xov tooj ces nws tsis tau hỗ trợ. Ces koj nias mus rau peb lub pob no, koj nias mus rau peb lub pob dub dub no. Thaum koj nias mus rau peb lub pob no tas lawm ces koj chọn rau qhov trang web dành cho máy tính no na. Koj nias rau trang web dành cho máy tính. Thaum koj nias rau trang web dành cho máy tính ces nws yuav chuyển lub no xov tooj no nws zoo ib yam li koj lub máy tính, ib yam li koj lub laptop no yom. Thaum koj nias li no tas lawm ces koj saib pom tom no kuv tseem muaj tom ntug kawg nkaus no, nws muaj ib tug chữ K tom ntug no na. Ces qhov no yog qhov uas kuv twb muaj ib tug tài khoản YouTube lawm uas kuv tshwm ua ntej ntawd lawm. Ces nej pom tau tias nws muaj qhov no ces nej nias mus rau qhov no. Qhov chữ K no ces yog tias koj tsis tau muaj kiag es koj xav tshwm rau koj tus, ua ntej mas koj tsum tshwm ib tug YouTube rau koj. Ces thaum uas koj nias mus rau qhov no lawm ces koj xav kom tshwm tau YouTube ces koj nias mus rau qhov kênh của tôi no na. Kênh của tôi. Thaum koj nias mus rau qhov kênh của tôi lawm ces nws yuav tshwm rau koj nias koj lub npe thiab koj tus YouTube. Raws li ntawm no kuv twb tshwm ua ntej lawm ces kuv tus YouTube nws muaj hais tias kẻ cài no yom. Yog tias koj tsis tau muaj ces thaum koj nias rau qhov ntawd tas ces nws yuav tawm ib qhov chaw rau koj sau npe, koj yuav sau koj lub npe koj tus YouTube no. Thaum koj sau koj tus YouTube tas lawm ces nws tshwm li no. Thiab yog tias koj siv tus YouTube no kiag ces li no xwb koj twb tshwm tau ib tug YouTube rau koj lawm. Yog koj xav tso video no ces koj tso tau lawm, tiam sis yog tias koj siv koj tus YouTube no kiag rau koj tus Gmail no kiag no ces ib yam li tom qab no koj tus xov tooj, koj tus Gmail no nws muaj teeb meem dab tsi los koj tej zaum koj chuyển tsis tau rau koj tus YouTube no mus rau qhov tes, ces nws muaj ntsis fim lim. Ces kuv yuav qhia nej tshwm YouTube, yog tias koj xav ua YouTube tiag no ces koj yuav tshwm ib tug YouTube ntxiv thiab. Koj tus no mas koj tshwm txhob siv os, koj tshwm rau qhov no xwb, ho tus koj yuav siv mas koj yuav tshwm li no. Koj nias mus rau qhov tom tus K no, koj nias mus rau qhov no. Thaum koj nias mus rau qhov no lawm ces nws yuav tshwm ib qhov tias cài đặt no na yom. Koj nias mus rau qhov cài đặt no, koj nias mus rau qhov cài đặt no. Thaum uas koj nias mus rau qhov cài đặt lawm ces nws yuav tshwm zoo li no. Ces koj pom tau tias nws muaj cov ntsuab ntsuab no na ces koj yuav nias mus rau qhov tạo kênh mới, koj yuav tshwm ib tug YouTube rau koj siv los mus ua YouTube no ces koj yuav mus rau qhov tạo kênh mới no na. Thaum uas koj nias mus rau qhov tạo kênh mới lawm ces nws yuav tshwm zoo li no, koj yuav tsum sau koj lub npe. Lawv tias tên tài khoản thương hiệu no na yom. Ces koj sau koj lub npe, koj sau koj lub npe thiab koj tus npe YouTube raws li phuam tas yog kev kawm no yom, ces qhov no koj xav sau li cas ces koj tsum sau li ntawd. Ntawm no ces kuv yuav sau rau kuv lub npe thiab kuv yuav tshis ib tug YouTube tshiab rau kuv, ces kuv yuav sau lub npe tias Vaj Xyooj Office no yom. Kuv yuav tshis ib tug YouTube tias Vaj Xyooj Office no ces thaum koj sau tag lawm, koj sau tau koj lub npe YouTube tag lawm ces koj nias rau qhov tạo, koj nias rau lub ntsuab tạo no na yom. Tos me ntsis thaum koj nias tạo mus ces nws yuav tshis ib tug YouTube ntxiv rau koj thiab. Raws li koj pom no ces kuv twb tshis tau ib tug YouTube ntxiv rau kuv lawm, nws muaj lub npe tias Vaj Xyooj Office no yom, Office no. Ces thaum uas koj tshis tau tus YouTube no lawm ces koj yuav siv tus no, yog tias koj xav ua YouTube txhua yam yooj yim rau koj, tom qab no nws tsis muaj fim li dab tsi rau koj tus Gmail, koj xav tsim mus rau lwm tus Gmail no los yeej tau. Ces koj siv kab no, yog tias koj siv kab ua ntej los yeej tau tag nrho, tiam sis yog tias yooj yim rau koj ces koj siv kab no. Thaum uas koj tshis tau li no lawm ces koj yuav tso video mus los tau lawm. Tiam sis ua ntej uas koj tso video mus ces nws muaj tej zaj video uas nws tshaj li 15 feeb rov sau, ces nws yuav tsis tso cai rau koj tso mus. Ces ua ntej koj yuav tsum xab meej kua koj tus xov tooj thiab. Ntawm no ces kuv ua txog qhov no xwb ces kuv yuav qhia nej tau li no xwb. Kuv ua tau video ces kuv mam li qhia, ua video qhia rau nej qhov uas tso zaj video ntev li cas thiab koj yuav xab meej li cas. Thaum koj ua tau YouTube no ces koj tus kênh YouTube yog li no lawm xwb. Koj nias mus rau qhov kênh của tôi, kênh của tôi ces nws yuav tshis tag nrho. Qhov no yog tias koj muaj video, koj tso video lawm ces nws yuav tshis rau qhov no. Ho yog daim duab no na, koj xav mus yog koj xav daim duab tus chữ V no yog tias koj xav thaij rau lwm daim duab, koj daim duab los yog ib daim duab uas nws hais txog koj tus kênh YouTube ces koj nias mus rau qhov no, ces nws yuav tso rau koj, koj nias rau qhov chỉnh sửa no ces nws yuav txav mus rau tom qhov chaw uas thaij duab, ces koj yuav thaij tau cov duab. Thaum uas nws txav mus rau qhov no lawm ces koj nias mus rau qhov tải lên no na. Koj nias mus qhov tải lên no ces koj nias cho phép. Thaum cho phép tas lawm ces koj yuav txav mus rau hauv koj cov duab seb koj daim duab koj tso rau qhov twg ces koj nrhiav koj daim duab ntawd. Kuv nrhiav ib daim duab. Raws li kuv nrhiav tau daim duab no kuv yuav tso daim duab no. Thaum koj tso, koj xaiv tau daim duab no lawm ces koj nias mus rau daim duab ces nws yuav tshis li no, koj khob kom haum koj tus no xwb ces tau lawm. Koj nias rau qhov, thaum nws tshis no ces koj nias rau qhov xoo saum no na. Koj nias rau qhov no. Li ntawd ces nws twb tshis tau daim duab na. Daim duab nws twb muaj rau hauv kuv tus YouTube lawm. Ces koj nias rov qab los ces nws yuav tshis daim duab zoo li no. Vaj Xyooj Office no ces nws yuav tshis daim duab zoo li no. Li no xwb ces koj twb tshis tau ib tug kênh YouTube rau koj lawm thiab tsam no ces koj tso duab tso video saum no los tau lawm. Ua ntej koj xav tso video ces koj nias mus rau qhov tải lên no los kuj tau. Muaj ob qhov no yog koj nias rau qhov tải lên no los kuj tau, ho koj nias mus rau saum lub pob no los yeej tau tag nrho. Ces ntej kuv yuav qhia nej nias saum lub pob no ces nws muaj ob qhov, qhov tải lên video thiab phát trực tiếp. No ces qhov phát trực tiếp no ces yog koj quay trực tiếp kiag rau saum no, tiam sis yog tsam no mas koj tsum muaj li 1000 sub quay rov sau mas koj thiaj li phát tau trực tiếp, ces tsam no koj nias mus rau qhov tải lên xwb. Thaum koj nias mus qhov tải lên no, ces nws yuav txav mus rau koj qhov chaw uas koj muaj koj cov duab, koj nias qhov chọn no ces nws yuav tải rau cov video los yog cov video uas koj twb ua tau rau hauv koj lub xov tooj lawm, ces koj tải los mus rau saum xwb. Tsam no ces kuv tsis tau muaj ib qhov video twg yuav tải mus saud ces kuv yuav qhia nej txog qhov no xwb. Ib pliag no kuv ua tau video ces kuv mam li qhia nej yuav mus tso video saum no zoo li cas. Ua tsaug qhov nej los mus saib. Thiab yog tias nej yuav xav ua YouTube no ces nej yuav tsum siv tus YouTube nej tawm thwv ob zoo li kuv tus no. Tom qab no ib yam nej xav tshem mus rau leej twg tes los thiaj li yooj yim dua. Ua tsaug.